Salhama ni Bible mtang, July 13, 2023. Ang nrao no kauthai kta rinang ha, nrao kching nrao hamyag hiaolai di. Ang nrao no hamyag hiaomo deino nrao kching nrao pho hamyag hiaolai di. Bo bai no nrao kching nrao hamyag hiaolai sing khe, joto brouh se nrao no aini sichu hing ye si nai. Simon Pitor bung no sa ha, O Chubagraha, nung bro wo thanng nai? Jisu sa ha, Ang thanng thing yo le taoh le nung aini loge wo phaimai ya, himba yakgu wo se nrao aini loge wo phaimai nai. Pitor bung no sa ha, Chubagraha, tma ong mi ang taoh wo nini loge wo ruhmai ya ongphi ni? Ang nini khe ye jepho aini rangma no ri nai. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.